iawn, iawn. Da ni wedi hen arfer ar weld y toriad yn ymosod ar wasanaethau cyhoeddus. Dydy hwnna ddim byd newydd. Mae gweld y toriad yn ymosod ar y BBC, y gwasanaethau cyhoeddus eraill, yn hen beth i ni. Da ni wedi arfer hynny, neu wedi barhau wrth wnebu hynny. Ond beth dwi eisiau sôn amdano fo heddiw ydy'r ffaith bod S4C yn rhywbeth unigryw. Mae'n sianel unigryw. Dwi'm yn gwybod am unrhyw sianel arall yn y byd sydd wedi cael ei eni yn sgil blynyddoedd maith o ymgyrchu, ymprydio, carchar, gwrth o talu trethu. Mae yna bobl yn y gynulleidfa yma heddiw sydd wedi gwneud y pedwar peth yna. A dwi'n meddwl bod nhw'n heddi cymeradwyaeth am yr aberth wnaethon nhw wneud yn lle cyntaf. Da ni ddim yn sôn fama am Dave, da ni ddim yn sôn fama am Channel 5, da ni'n sôn fama am sianel unigryw. Ac nôl yn 1982, mi oedd na deimlad o lwyddiant bod ni wedi llwyddo i greu rhywbeth, bod ni wedi llwyddo i greu sianel gwahanol. Ac ar y dechrau, mi oedd hwn yn sianel wedi reiddio yn y cymunedau, yna ddwsina o gwmnïau bach wedi greiddio yn y cymunedau yn gwneud pethau greiddiol. O fideo naw, oedd sgorio yn dangos stwff o Sbaen o'r Eidal cyn bod Channel 4 wedi meddwl gwneud y fath beth. Mi oedd o'n sianel llawn syniadau ac yn ymateb i anghenion cymunedau Cymraeg. Felly dwi am feirniadu rhywbeth rhywun sy'n falle chydig bach o wahanol i be mae pobl eraill yn mynd i ddweud. Oherwydd mae'n hawdd iawn lladd ar y tyriad, ond mae yna fai hefyd ar be mae'n pobl ni'n hunan wedi gwneud. Be ddigwyddodd o hynny, mi nath S4C yn raddol colli y cysylltiad cymunedol yna. Mi nath nhw golli y syniad nhw, gysylltiad efo'r bobl. Mi nath nhw fynd yn gorfforaeth, flonegog, hawdd i byd, talu cannoedd o filoedd i'r bobl bwysig. Nath nhw anghofio o lle oedden nhw wedi dod ohono fo, o'r brotest, o'r cymunedau, o'r bobl fama. Sorry, just checking the day on it. A mi wnaethon nhw benderfynu canoli i holl adnoddau mewn pump cwmni. Pump cwmni, corfforaethol, blonegog, canolog. Ac yn anffodus, mi gollwyd a lot o'r brwdfrydedd yna, oedd pobl ddim yn teimlo mai sianel nhw oedd o, nid sianel pobl Cymru oedd y bellach, ond un o ganoedd o sianeli eraill. A mae hwnna'n golled mawr i ni. A dwi'n meddwl un peth da sy'n gallu dod o rhywbeth fel yma, ydy bod ni'n ailgydiod yn be oedd gennym ni yn reiddiol. Chos mewn pob argyfwng, a mae hwn yn argyfwng go iawn, ym mhob argyfwng mae yna gyfle. Ddim yn aml dwi'n quotio Lenin, ond ym mhob argyfwng mae yna gyfle. A mae hwn yn gyfle go iawn i ni adfer S4C fel sianel pobl Cymru yn hytrach na sianel crachach Cymru. A dwi'n meddwl bod yn andros o bwysig bod ni'n gweld y cyfle yna. Fel o ddeifion yn deud, mae yna gyfle fama i ni ddeud, da ni ddim eisiau rheolaeth o Llundain. Da ni ddim eisiau rheolaeth y toriad, yr glymblaid yn Llundain, yn deud wrthyn ni be sy'n digwydd i'n sianel ni. Sianel ni ydi o, ni sydd wedi ymladd dros y sianel yma. Da ni eisiau sianel annibynnol dan rheolaeth pobl Cymru. Diolch yn fawr iawn i chi.